Ephesus mite henga Paul lekhathot, bung 4, chang 1na pat chang 32 chan. Athupi: Lhagaova pumkhatna. Chang 1. Chuti ahi jeh a chu Pakaija sohchang keima naheng uva kahung tao ahi. Nangho nakikou toh kitoh in chon un. Chang 2. Chonnemna bukimin lungnem toh, thohhat toh thon chon un. Ngailutna in khat le khat kingaithem un. Chang 3. Chamna in kikan un. Lhagaova pumkhat hina dingin kihabol un. Chang 4. Tipum khat ahin, chule lhagao khat ahi. Hiche banga chu nakikou u jong chu kinepna khatna kikou nahiuve. Chang 5. Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat ahi. Chang 6. Chule mi jouse Pa le Pathen khat seh bou ahi. Ama ima jouse chunga ahin, hoima jouse a uma ahi. Chule lungsung jouse a um ahi. Chang 7. Ahinla Christa thilpeh teptena dan dungjuija eiho khat cheh lungsetna eipeh u ahitai. Chang 8. Hijeh chun Pathen lekhabun aseije, ama chungsanga akaltouvin, galhinga kiman mihonpi galhingin akaitan ahi. Chule miho jong thilpeh ho apen ahi. Chang 9. Ahile akaltouvin, ati hi leiset noinung geija akumlhan ahi, tilou adang ipi kiseina ham? Chang 10. Akumlha a chu ijakai subukip soh dinga vanho jouse chungvuma kaltouva ahi. Chang 11. Chule aman abang solchah, abang themgao, abang kipana thupha lhangsam, abang chinghoi kaihoi, abang mihil hina apeh ahi. Chang 12. Hichu lhacha natong dinga mitheng ho pilhinsahna a, Christa tahsa chu khantousahna dinga. Chang 13. Eiho Pathen chapa thudola ginchat thakhat ihiuva, hetna ineijouva, mi khan kilhit ihiuva, Christa pilhin dungchan iphah masangseuva dinga ahi. Chang 14. Chutia chu miho gitlou lungthim duha lhah a suhkhelna dinga, puichat vaija uma chule thuhil huilhoh lon le chapang ihi theilou dingu ahitai. Chang 15. Chuti sang chun luchang hija Christa ama a chu imalam jouse a ikhantouna dingun ngailutna in thutah seiju hite. Chang 16. Ama a kona tahsa pumpi hi kitoh cheh a, kisutoh a, kikilmat khom ahin, hichea chu gu kisuhtona chengsen tibah dangdang ho natohna apeh dan dungjui cheh a, tahsa pum chu ngailutna a kisadoh dinga akhantousah ahi. Athupi: Christa a hinkho thah. Chang 17. Hijeh a chu hiche hi kasei ahi, Pakaiya hiche hi kahettohsah nahiuve. Chidang namdang ten lungchavai aput dungjui jouva achon bangun chon tahih un. Chang 18. Amaho chu ahetna lungu thima ahin, Pathen hinna peh chu changlou ahitauve. Asung uva hetlouna auma alungu tah jeh chun. Chang 19. Amaho lungmo hiuva ahile, thil thenglou tincheng bolna dinga loplam le papset lama kipeh a ahiuve. Chang 20. Nangho vang chutia chu Christa kihil a nahipouve. Athu chu jatasa nahiu le. Chang 21. Jesu a uma thutah dungjuija chu ama a kihil a nahiuve. Chang 22. Chuti chu ahin, nanghon masang laija chonna dol lama chon, duha lheplhah, gitlou lunggul a haset cheh cheh milui chu pailhauvin. Chang 23. Chule chutichun nalhagao lungthimun kithah semun. Chang 24. Chule mithah chu kivonun. Hichu thutah chonphat le thenna Pathen lima asem ahitai. Chang 25. Hijeh chun nanghon jou pailhauvin, amitakip aheng akom toh thutah jeng chan kihou cheh hen. Ajeh chu eiho khat khat hi khat tibah hiche ihiuve. Chang 26. Lung chu lunghangun ahin, chonse hih un. Nalunghan u chu nisan lhumkhum hih hen. Chang 27. Chule Diabol chu mun ot hih helun. Chang 28. Agucha kit tahih hen. Ahin alhasam a ato theina dingin akhut tah in napha tong gim hen. Chang 29. Nakam uva konin thuse soh hih hen. Ahin ajachan lungsetna hop theina dingin, ngaichat dol tah a hou thu lama khantou theina dingin thupha soh jo hen. Chang 30. Lhatdoh nikho a dinga mahul nakinamnau Pathen Lhagao Theng chu lungphatmosah hih un. Chang 31. Lungdam louna jouse, lunghan, lungsat, kinah, kitaitom, hichengse chule gitlou engsetna jouse nangho a konin koimangun. Chang 32. Chule nangho kihepito cheh un, lungnemun, Pathen in Christa a nangho nangaidam bang u chun, khat le khat kingaidamun. Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 4, chang 1 na pat chang 32 chan.